Nagaland Police Personnel of Narcotic Cell Mobile Unit para jankari pa pichete Friday din laga phujur 1 baji nishina te Peducha Kohima osor te ekta gari para 1000 yaba tablet dhurishe aru dui jon ke giraftar kurishe. Gari tu brown color laga Renault Duster saloon thakishe aru Assam registration laga gari ase. Gari laga number tu AS01 DB 4512 ase aru unit para judge kura homai gari laga spare tire rakha jaga te compartment banai kena paishe. Aru tate para 1000 yaba tablet yellow tape para packing kuri kena 10 ta packet dhurishe. Dhura yaba tablet laga dam to 20 lakh nishina hobo koi kena janaishe. Unit para giraftar kura duijon laga naam to David Jamkholung Baite aru Thongmingthang ase koi kena bi jani ase. Aru janaishe duijon bi Manipur te thaka manu ase koi kena. Giraftar kuri kena thaka duijon opor te Vice Narcotic Cell Police Station para under NDPS Act case darj kuri kena ase aru tai duijon opor te judge kuri ase. Nagaland Police Personnel of Narcotic Cell Mobile Unit para jankari pa pichete Friday din laga phujur 1 baji nishina te Peducha Kohima osor te ekta gari para 1000 yaba tablet dhurishe aru duijon ke giraftar kurishe. Gari tu brown color laga Renault Duster saloon thakishe aru Assam registration laga gari ase. Gari laga number tu AS01 DB 4512 ase aru unit para judge kura homai gari laga spare tire rakha jaga te compartment banai kena paishe. Aru tate para 1000 yaba tablet yellow tape para packing kuri kena 10 ta packet dhurishe. Dhura yaba tablet laga dam to 20 lakh nishina hobo koi kena janaishe. Unit para giraftar kura duijon laga naam to David Jamkholung Baite aru Thongmingthang ase koi kena bi jani ase. Aru janaishe duijon bi Manipur te thaka manu ase koi kena. Giraftar kuri kena thaka duijon opor te Vice Narcotic Cell Police Station para under NDPS Act case darj kuri kena ase aru tai duijon opor te judge kuri ase. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.